Governu aprezenta relatóriu atividade durante vizita Santu Padre iha Timor-Leste. Hafoin partisipa misa agradesimentu ba vizita apostólika Santu Padre nian iha Timor-Leste, governu liuhusi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hanesan Vise-Koordenadór Jerál Altu Nivel Institusionál ba vizita Sua Santidade Papa Francisco, fó sai relatóriu kona-ba gastu sira durante hala'o atividade ba vizita Santu Padre iha fulan kotuk liubá. Governante ne'e haktuir, husi totál orsamentu ne'ebé aprovadu, governu gasta besik tokon 10, no restu husi ne'e fila fali ba kofre Estadu. Hosi 12 milhões ne'e, gasta maka 9 milhões 978 658 mil 212 centavos. Osan ne'ebé fó fila fali ba kofre do Estadu, hosi 12 milhões ne'e, 2 milhões 21 mil 341, 12 centavos ne'e fila fali ba kofre do Estadu. Tanba tuir dekretu-lei ba ezekusaun aprovizionamentu, depois da vizita Amu Papa, 30 dias, tenke hato'o relatóriu i tenke haruka fila fali osan ba kofre do Estadu. Aprezenta iha Konsellu Ministru, i osan sira 2 milhões e tal ohin ne'e fila fali ba kofre Estadu nian. Tomás Cabral haktuir, relatóriu ne'e entrega mós ba parte igreja hodi hatene kona-ba gastu sira-ne'e, no nia parte agradese ba entidade hotu ne'ebé mak kontribui maka'as ba susesu durante vizita Santu Padre nian. Tuir ministru, daudaun ne'e Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku konstrui hela moru iha Tasitolu, hodi harii muzeu ida atu tau ekipamentu sira ne'ebé iha ligadu ho vizita Santu Padre nian, tanba daudaun ne'e sasán sira-ne'e sei rai hela iha Ministériu Administrasaun Estatál. Órgaun do Estadu, depois amu bispu sira. Iha relatóriu, iha ne'e iha mós orsamentu tomak atividade hotu iha ne'e. Ita iha relatóriu, ita iha álbum ba fotografia, ita mós sei entrega ba amu bispu na'in-tolu, Monseñór Marco, ho governu, lansamentu vídeo ohin ita lansa liu, ho nia durasaun oras 1 25 minutos. Ne'e bele sai memória ba futuru, tanba governu, liuhusi Ministériu Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, ita halo hela moru iha Tasitolu, i depois iha ne'ebá ita sei tau muzeu ou showroom ida ba sasán sira ne'ebé ita hola ba vizita Amu Papa nian, oras ne'e daudaun rai hotu iha Ministériu Administrasaun Estatál. Depois de fatin ne'e remata tiha, ita bele tau ona iha ne'ebá. Iha biban ne'e mós, komisaun organizadora fahe sertifikadu ba benfeitór sira durante preparasaun ba vizita Santu Padre nian. Relembra katak governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha fulan Fevereiru liubá, aprova orsamentu tokon 12 ba preparasaun vizita Sua Santidade Papa Francisco iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.